Tahukah kamu, dalam film Harley Quinn Birds of Prey, Bye-bye, Birdie. ketika karakter Harley Quinn membajak sebuah truk di awal film, sekilas terlihat sebuah tulisan dari truk yang dibajaknya bertuliskan Valdez. I have all my best ideas. Nama kapal tersebut terinspirasi dari kapal pengangkut minyak bernama Exxon Valdez, di mana kapal itu mengalami kecelakaan yang menumpahkan minyak mentah di perairan Alaska pada tanggal 24 Maret 1989. Hasil akibat peristiwa ini menjadi tragedi buruk pencemaran laut oleh minyak kedua dalam sejarah Amerika Serikat.